السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله واحد القهار، عزيز الغفار، مكور الليل على النهار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فالحمد لله ثم الحمد لله. Tomatoakku malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadere. Sebagai tomateppe, sebagai orang yang beriman, marilah kembali kita sama-sama mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un atas meninggalnya orang tua kita, ibunda kita Hajjah Dalmah, Hajjah Dalmah. Mudah-mudahan kasi almarhumah yalengngi onrong malebbi ri fasesenna Fuang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan idi maneng nennia almarhumah nafulukki Fuang Allah Ta'ala, nafakumpulukki di dalam Jannatil Firdaus. Dan mudah-mudahan almarhumah nalolongengngi kasi fammasena Fuang Allah Ta'ala. Nalolongengngi luanna faddampengenna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, wangkalingi to ennangnge almarhumah iye termasuk to makanja, to malabo, mafo mabbere. Jelas kasi salah siddi prinsipna almarhumah makanja. Nasaba irita folekki keseharianna, khairun nas anfa'uhum linnas. Kesakanja-kanja'na tu tauwe, erna tu orang yang banyak memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi ako engka tau dia begitu banyak memberikan manfaat kepada orang lain, maka inilah orang yang termasuk sebaik-baik manusia. Mudah-mudahan almarhumah nalolongeng manengngi kasi adecengenna. Tomatoakku malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadere. Farellu irisseng bahwasanya kehidupan di dunia adalah kehidupan yang sementara. Cinampe bawang. Satu wettu matu idi kue pasti menyusul tokki. Isusulli almarhumah. Tapi demi nirisseng iga maddiolo. To mabbicara ega atau to marengkalinga. Yang jelas pasti menyusulki. Maka farellu kasi ipersiapkan yasengnge bokong-bokong. Perlu kita siapkan yang namanya bekal untuk kehidupan akhirat. Nasaba tabayangkan ni Pak, Ibu-ibu, kina lino, akko makurangi bokong-bokotta, masesse sedding. Padahal ki linoe, akko makurangi misalna duita, makurangi bere'ta, wedding mopaki minreng, baik ki bali bolae atau ki keluarga. Engka mo solusinna magampang. Tapi perlu irissa Pak, Ibu-ibu, ako kekurangan bekalki ki akhirat. Maka ero wettue dena nawedding tu to minreng. Yang kita harapkan cuman satu saja. Bagaimana keluarga yang kita tinggalkan mengingat kita dalam setiap doa. Bagaimana keluarga yang kita tinggalkan, dia ingat kita dalam setiap amal baiknya. Nasaba magai, itu to matewe, Pak, Ibu-ibu, bukan berarti ako mateni cappuni decengengnge. De'na nallolongeng adecengeng. Mega mopa tu adecengeng kasi wedding nalolongeng to matewe. Asalkan orang keluarga yang ditinggal nissengngi alena. Termasuk alhamdulillah almarhumah wangkelinga, termasuk kasi mega anak nasalai. Apa de' nasala fitu fuddi. Ini merupakan amal jariah almarhumah. Makanya kita-kita sebagai anak almarhumah atau keluarga almarhumah, aja' lalo kasi tallupaiwi. Terutama Pak, Ibu-ibu, upidaki terus terang, jangan lupakan keluargata dalam doa. Iye doae luar biasa. Fama jazaul aga, wama, tidak ada yang dapat merubah takdir kecuali doa. Makanna iye doae usahakangngi kasi tagunakangngi deceng-deceng. Tabayangkan nih Pak, Ibu-ibu, begitu banyak riwayat. Salah siddinna riwayat sahihah. Pura satu wettu Nabitta ifitangengngi alam barzah. Wettunna Nabitta nita alam barzah, maka engka nita tomatoa burane isessa, icambu iki malaika'e. Maka iye Nabitta nitani kasi ero buranewe isessa, icambu ki malaika'e. Wettunna iperhatikaki Nabitta, tiba-tiba iye malaika'e faja maccambu. Faja maccambu. Makkutana ero tomatoae, "Lima taqifu min darbik?" Magi nasa tafaja maccambu, magi tafaja bempukka? Aga napau malaika'e, "Kaifa adribuk wa waladuk istaghfara lak?" Pekko carana naseng makkukkue lo bempukko, lo cambukko. Nasaba magai, anakmu makkukkue nello doangekko. Anakmu mendoakan istighfar untuk engkau. Makanna tu kasi ako tenggerangi tomatoatta. Meskipun sudah meninggal beberapa tahun yang lalu, bahkan sudah puluhan tahun. Akko tello doangengngi tomatoatta nalolongeng tu adecengenna, bahkan itu bisa menyelamatkan mereka dari siksa kubur. Makanna salah siddi adecengeng amal jariah, waladin soleh yad'ulah. Anak yang soleh yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Cennya makkeda fitungessomi nello doangeng tomatoanna. Sitaummi nello doangeng tomatoanna. Tapi setiap waktu dia mengangkat tangan, dia senantiasa ingat kepada kedua orang tuanya. Makanna kasi, jangan sia-siakan ini. Dalam setiap doa, tadoakan tomatoatta. Bahkan lu pedaki terus terang. Engka siddi panrita fole Mesir. Aga nafo ero panritae? Makkeda akko engka naseng anak, nello doangengngi tomatoanna, kalimami sesso siwenni, itu anak e naseng termasuk anak madoraka mopa. Taddampengika lo ulangi femeng, Pung. Akko engka anak, nello doangengngi tomatoanna kalimami sesso siwenni, naseng itu anak itu termasuk madoraka mopa ki tomatoanna. Iye ada-adae, wettunna nangkalinga tauwe engka anak muda de' natarimai. Nase maneng keje naseng yello doangenni tomatoatta kalima sesso siwenni, naseng mopaki nasengngi ustaz e madoraka. Padahal yello doangenni ro kalima. Akhirna penasarangngi makkutanai. Makkedai, naseng, "Syekh, limadza qulta dzalik?" Magi mufawi makkeda ko engka anak nello doangngi tomatoanna kalimami sesso siwenni taseng mufi madoraka. Makkeda ero panritae, "Nak, muafala aga doa mendoakan orang tua?" Naseng, "Iye, wafala mate." Makkeda ero panritae, naseng, "Coba gere tabacai, taulangi." Akhirna nabacani, "Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Makkeda ero panritae tulappi. Akhirna iya anak muda kasi nulangi kelima, ke-10, 15, lettu ke-20 nulang. Wettunna lettu ke-20, makkeda ero fanritae, "Nak, furuki ga tasedding? Turu ga pusetta baca itu doa?" Nasedde. Makkeda ero fanritae, "Naseng cobani mengngerangi tomatoammu riolo. Wettummu mabiccu. Wettummu naseng narawa. Itu tomatoammu luar biasa pengorbanannya. Tidak peduli panas, tidak peduli hujan. Tettai kasi jokka lo massappa dalle. Bahkan taddampengika, Pak, Ibu-ibu, itu tomatoatta riolo terkadang mapella lalena masessa kedo-kedo. Tapi tette kasi nafassa melo jokka massappa dalle. Untuk iga? Untuk idi. Aga harapanna tomatoatta ero wettue? Harapanna tomatoatta, yena matu anakku kisi e petakka decengi. Yena matu anakku rawaka ako macoaka, yena matu anakku melo doangang ako mateka. Masa mateni tomatoatta taseni makkeda terbalasni dengan hanya mendoakan lima kali sehari. Napedakki fanritata ako weddingngi kasi. Aja tallufe tomatoatta dalam setiap doata. Terutama sholat lima waktu. Furaki massikri, tello doangngi tomatoatta. Furaki massalawa, tello doangngi tomatoatta. Furaki massidekka, tello doangengngi tomatoatta. Dalam setiap amal kebaikan aja tallupe kasi tomatoatta. Nasaba ero wettue ako taniakangngi adecengenna untuk tomatoatta, tello doangengngi tomatoatta, maka insya Allah adecengenna nalolongettoi. Makanna ako meloki panyamengngi tomatoatta ki kuburu'e, jangan lupakan mereka dalam doata. Lupedakki terus terang, ako engka makkukkue kasi'e, tomatoa isessa ki kuburu'e, taddampengika ana'na mi to madoraka. Seandainya de'na madoraka ana'na, seandainya makanja ana'na, maka doa seorang anak bisa menyelamatkan orang tuanya dari azab kubur, bahkan bisa memasukkan orang tuanya ke dalam surga. Dalam riwayat Imam Tirmidzi dengan sanad yang hasan. Aga nafo Nabitta, "Innallaha la yarfa' darajatil abdis salih mu'min fil jannah." Engka siddi tomatoa burane, yakkai darajatna ki lalenna suruga maka tanre. Nissengngi kasi iye buranewe, anna li hadhihi, e Puang, pole tega iye adecengengngi maka ege. Maga mega ladde adecengeng ulolongeng. Aga ifidangngi, bistighfari waladika lak. Iye nasaba istighfarna anakmu untuk iko. Doana anakmu untuk iko. Makanna naseng panritae, namotu mateni kasi tomatoatta, itu belum terputus hubunganta dengan mereka, bahkan kita masih bisa berbakti kepada kedua orang tua. Naseng panritae, kalau kita kepengen berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal dunia, yang pertama, jangan lupakan mereka dalam setiap doata. Setiap mello doakki, tello doangngi tomatoatta. Yang kedua, erenna tu akko engka kasi massagena-sagenawi waramparatta, duita, maka usahakangngi assidekkaki untuk tomatoatta. Magi tosi lupedakki assidekkaki. Nasaba sepakai panritata dalam kitab Al-Majmu', Imam An-Nawawi mengatakan bahwasanya seorang anak kalau bersedekah kepada orang tuanya itu lettu menurut ijma para ulama. Kesepakatan para ulama mengatakan, akko massidekkaki untuk tomatoatta, lettu pahalanna, adecengenna. Haddese'na riwayat Imam An-Nasai dengan sanad yang sahih. Engka siddi sahabiah makkeda, "Ya Rasulullah, inna ummi qad matat. Afa atasaddaqu anha?" Engka tomatoakku kasi makkunraie mateni. Weddikka aga massidekka untuk tomatoakku? Aga nafo Nabitta, "Na'am, assidekkako." Maka akko weddingngi assidekkaki untuk tomatoatta kasi'na. Terutama akko engka angka-angka riolona tomatoae. Engka harta warisanna, aja lalo tallupai. Magi lu pidakki iye? Nasaba taddampengika, Pak, Ibu-ibu. Rata-rata tauwe akko mateni, seandainya ifatokkongi ki linoe cinampe, maka hal pertama kali yang akan dilakukan adalah sedekah. Sehingga napau Puang Allah Ta'ala ki lalenna Akorangnge, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaqa wa akun minas salihin." Napidakki Puang Allah Ta'ala, nacaritangekki, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Infakkanlah dari sebagian apa yang telah Kami berikan kepada kalian. "Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut," sebelum datang yang namanya kematian. Artinna aga? Isiroki makkukkue, akko weddingngi assidekkaki kasi sebelum mateki. Nasaba magai? Rata-rata to matewe makkeda manengngi, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, seandainya kasi tatunda cinampe amatengekku. Namo cinampe mi. Aga elona iye to matewe, cennya makkeda meloka mita kasi lakkekku, meloka mita beneku, meloka mita anakku, meloka mita eppoku. Tapi aga nelori, wa asaddaq, akko muparewaka naseng cinampe ki linoe, maka saya akan sedekahkan seluruh harta bendaku. Itu to matewe. Akko ifarewa i cinampe ki linoe, Pak, Ibu-ibu, cennya makkeda meloki siruntuk keluargata, de. Tapi melo kasi massedekkangi seluruh waramparanna. Agaro hikmana to matewe, akko ifatokkongi pertama kali melo massidekka. Magi nde makkeda meloka massempajang atau meloka misalna mappuasa. Padahal sempajangnge puasae amala loppo. Tapi magi pertama kali melo massidekka. Bahkan melo manengngi kasi mabberangngi waramparanna. Yang pertama, makkeda panritata, itu sidekkae mega pahalanna. Tabayangkan ni, Pak, Ibu-ibu, 1000 rupiah tassidekkangeng untuk keluargata almarhum, almarhumah, maka 1000 kali 700. Saga adecengenna? 700.000 adecengeng nalolongeng almarhumah, almarhum, akko massidekkaki 1000 rupiah untuk alena. Maganiro akko 10.000? Maganiro akko 100.000? Akko massedekkaki 100.000 untuk tomatoatta almarhum, almarhumah, maka 100.000 kali 700. Saga adecengenna? 70 juta adecengeng. Makanna akko masagenaki assidekkaki untuk tomatoatta. Kemudian yang kedua, magiro to mate akko ifatokkoingi pemeng ki linoe, meloi massidekka pertama kali. Makkeda panritae supaya naseng manyamengi perjalananna ki akhirat. Nasaba mage, sala siddi sessa tauwe perjalananna ki akhirat namo to makanja, erana tu waramparang. Tabayangkanni Abdurrahman bin Auf, akko iritawi luar biasa. Siseng massidekka 100 ekor unta beserta muatan dagangan. 3,5 miliar harga untana nabawang, cennyapa belu-belu e. Onro labona ro, tapi namo ero engka to riwayat makkeda makkalolo mopa kasi tama suruga. Makana penting selagi tuo mopaki assidekkaki, akko mega waramparatta tenggerangi kasi tomatoatta. Kemudian yang ketiga, cara berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal dunia, erana tu akko weddingngi hendaknya kita menjalin hubungan baik dengan keluarganya orang tuata. Dalam riwayat Imam Muslim dengan sanad yang sahih, makkeda Nabitta, "Inna abarrul bir silatil walad wadda ahli abih." Sekanja-kanja'na makkibbu deceki, berbaktiki ki tomatoatta kasi ero labe'e, ero maddioloe. Maka caranya adalah menyambung hubungan baik dengan keluarganya orang tuata. Taddampengika, Pak. Nampa tajokke kasi sappisenna tomatoatta, nampaki mita makkeda, "We, nengngerang mopa ka kasi anakna sappisekku." Tomatoatta pertama nengngerang. Maka ketika kita menjalin hubungan baik dengan keluarganya orang tuata, maka ketika itu kita digolongkan anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Penting iye. Tapi taddampengika makkukkue mega tabbale. Magi sosi na tabbale, Pak, Ibu-ibu. Mate tomatoanna, cennya bawa sappisenna tomatoanna de' newadai. Bahkan anakna tomatoanna pada buranena sendiri de' newadai kasi'na. Mega tu irita mate tomatoe mallaga anak imunri. Mega ladde terjadi, taddampengika. Cuman masalah perbedaan pendapat, khilafiyah. Terkadang de' nasiwada. Engka melo mattahlilang, engka de'. Gara-gara iye bawa de' si nasiwada. Gara-gara warampara cedde mi kasi, angka-angka lino. Terkadang kasi massasa sibawa pada buranena, bahkan taddampengika. Ini saya dapatkan terjadi di daerah Wajo, begitu juga saya dapatkan juga di Sidrap. Pangkajenne. Mega to massasa, mallaga, de' nasiwada sibawa pada buranena gara-gara mate tomatoanna, gara-gara warampara kasi'na. Sehingga uceritangekki aja na daerah Sidrap, uceritangekki daerah Wajo na. Aja nu teppu daerahna. Jadi engka kasi matei kakana, mate tomatoanna. Maka alena pada makkunrai, pada melo i waramparanna tomatoe. Ana de' nasepaka. Akhirna gara-gara iye, makkeda anrie naseka, "Taddampengekka naseng. Apa wita naseng jama-jamammu makkukke maja ladde e, lu hapus no naseng poleki keluargaku. Bahkan namo naseng mate ko de' to nujokkeko." Taddampengika, Pak, Ibu-ibu. Seorang adik berani bicara seperti itu kepada kakaknya. Padahal taddampengika, igaro kasi nafida mappakkero. Eroro makkunrai mefa i wettunna biccu. Eroro kasi makkunrai timpu i wettunna biccu. Bahkan wettunna massasa ero makkunrai mewangi. Masa gara-gara warampara cedde de' nasiwada. Taddampengika, Pak, Ibu-ibu. Dosa yang kita dapatkan kalau memutuskan tali silaturahmi, pertama, engka haddese'na Nabitta riwayat Imam Muslim. "La yadkhulul jannata qati." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi. Nasesse tu tololongeng suruga. Bahkan dalam riwayat Imam Tirmidzi, namo bonna suruga de' to maui. Kemudian yang kedua, dosa yang kita peroleh, erona tu tanpa kita sadari kita durhaka kepada kedua orang tuata. Madorakaki ki tomatoatta. Engkani ki kuburu'e kasi tomatoatta, madoraka lalo ki si. Tambah jaji wi sessana. Makanya jangan sampai ini terjadi, Pak, Ibu-ibu. Ini orang tua merupakan jalan tercepat untuk menuju surga. Jangan kita sia-siakan berbakti kepada mereka. Perlu irisseng. Rata-rata idi melo maneng kitu jalan terpintas, jalan tercepat. Sehingga makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Tobroni dengan sanad yang sahih, "Al-walid awsatu abwabil jannah." Itu tomatoammu adalah jalan terpintas untuk menuju surga. Loki tama suruga masiga, usahakangi berbaktiki kepada orang tua. Terutama taddampengika, ako makkukkue kasi tuo mopi tomatoe. Aja lalo tasia-siakan ini kesempatan emas untuk masuk surga dengan cepat. Cuma mega to makkukkue taddampengika, de' naseddingi kasi'na, nasaba de'fa napahangi bagaimana cara berbakti kepada orang tua. Perlakuan seorang anak kepada orang tua ada tiga macam. Parellu irissengi supaya irissengi kita berada di kedudukan yang mana. Yang pertama dikenal dengan birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. Pikku carana carata berbakti kepada kedua orang tua. Yang pertama perlu irisseng cara berbakti kepada kedua orang tua. Erenatu kita perhatikan kebutuhan orang tuata. Depa nillau yalenni. Tulle kata seddi, Bu, Pak. Taperhatikangi kebutuhanna tomatoatta, depa nillau talenni. Ini jarang terjadi. Karena ini tingkatan yang tertinggi, jalan terpintas untuk masuk surga. Rata-rata kita berada di tingkatan yang kedua, yang rendah. Apa itu? Taatul walidain. Aga ero taatul walidain? Massiro fi tomatoatta nampa ipigau. Nah, malufu-lufu ka kasi. Ibbur ka bubu, nampa ibbur kasi bubu tomatoatta sempat malupu nampa manre. Nah, cappu kopikku, laka kopi, nampa ipigau. Ini namanya taatul walidain. Taat kepada orang tua. Massiro fi tomatoa nampa ipigau. Padahal, Pak, Ibu-ibu, lo pidaki terus terang, yang dibutuhkan orang tuata ketika masih hidup, apalagi di masa tua, yang dibutuhkan adalah birrul walidain, perhatian kepada orang tua, belum lagi dia minta kita sudah sediakan. Nasaba magai, taddampengi ka, Pak, Ibu-ibu. Itu tomatoatta. Akko macoani kasi'na. Siselle-selleni tu lasekkennai. Minimal itu tomatoe masessa matinro. Kadang nakennani vertigo, nakennani jantung. De na kasi'na makanja peneddinna. Tatteme-temeni tu cedde-cedde moto si. Banyak penyakit yang mereka derita di masa tua. Makanna akko de taperhatikangngi kasi tomatoatta, sukku tongenni tu penderitaangnge. Makanna tu sempat nafau Profesor Doktor Andes Habibie, to sogi, to sukses. Sempat nafau kasi di masa tuanya. Naseng iya seandainya ifappileka. Tega naseng mupile, magguru agama ko atau makkukkue mantaji profesor ko? Kalau saya disuruh mengulang, maka saya akan memilih lebih baik magguru ka agama. Lebih kanja naseng lu didik keluargaku dengan agama. Aga egana waramparang, aga manfaatna waramparangnge. Kanja'na bolata fasilitas e. Kalau di masa tua tidak ada yang memperhatikan kita. Makanya penderitaan yang terbesar dialami orang tua itu, Pak, Ibu-ibu, wettunna kasi masa tuanya tidak ada yang memperhatikan mereka. Dan ini tanpa kita sadari, kadang kita durhaka kepada mereka. Yallupai tomatoatta. Dan kebanyakan taddampengika, kebanyakan orang sekarang durhaka kepada orang tua tanpa disadari. Dan ini kebanyakan terjadi pada bapak-bapak yang sudah menikah. Wettutta kallolo iperhatikan mo tomatoe. Tapi wettutta hura botting terkadang yallupai tomatoatta. Taddampengika, ini sering terjadi. Lo ceritangekki siddi kisah. Engka siddi terjadi ki Jeddah. Seorang bapak yang memiliki anak istri. Bottingi kurang lebih 21 tahun yang lalu. Dua to kasi hurana botting. Matei ambo'na. Indo'na mani tuo. Maka iye bapa'e, setiap malam Ahad diajak istri dan anaknya pergi makan-makan. Satu wettu meloni ro mere indo anakna lo manre wenni. Tiba-tiba makkedai benena, "Pak, dega telo tasedding iye wennie manre siba makkunrai lengnge?" Makkeda, "He, maga tu naseng mucurigai gaga? Maneka musiroka manre siba makkunrai lengnge?" Makkeda benena, "Tennia, Pak, lupidakki iye nasaba de tu nengka tere kasi manre sipaddua indo'ta." Maka iye buranewe merengngerangi we, 20 ka ceddi taung hura botting. De nengka kasi wanre sipaddua siba indo'ku. Tiba-tiba natelepongngi. Makkeda indo, "Mak, iye matu naseng hura issa meloka manre sipaddua siba idi." Aga nafo indo'na? Nasenna, "Aga masalahmu siba anakmu? Aga tu masalahmu siba benemu, magi naseng meloko manre sipaddua siba iya?" Makkeda iya ana'e, "Mak, de kasi'na moddane ka kidi. Meloka manre sipaddua siba idi, moddane ka." Maccarita ero ana'e, wettunna naseng kasi'na, jokka ka jempui tomatoakku. Nampaka engka kiyolona gerbangnge, engkani tomatoakku indokku tetto kiyolona pintue nasaba makario. Wettunna naseng sibawaka mangoto utangnga-tangngai makario ladde, senyum terus. Lettunna ke restorangnge. Lufidangngi tomatoakku, "Mak, tapileni tapojie, iya traktirki iwennie." Tiba-tiba iya kasi tomatoa kerra tettu iya matanna. Makkeda, "Magi, Mak?" Nasenna, "Dena to namakanja pakkitakku. Dena wi makanja ko mabbacaka, iko pilengaka." Maka iya ana'e kasi nappa nengngerang we tomatoakku. Kapurni penglihatanna kasi de uperhatikangngi. Wettunna fura napilengeng anre-anre, manreni sippa dua. Furana manre sippa dua. Makkedai tomatoanna, "Nak, insya Allah naseng uleppemeng. Iya traktirko siba indo anakmu, olli i benemu, olli to eppoko. Iya naseng traktirko." Makkeda iya ana'e, "Iya, Mak, utajengngi." Ternyata Allah Ta'ala berkehendak lain, Pak, Ibu-ibu. Orang tua ini, perempuan ini sakit. De'na metta kasi mate. Maka seorang anak yang baru memperhatikan orang tua, tiba-tiba kasi isaleki tomatoanna kerra bora luar biasa. Weh, nasale tongaka tomatoakku kasi, de uperhatikangngi. Maka de'na metta. Beberapa hari setelahnya ada orang batelpon. Makkedai, "Naseppa bener ga ini namata?" Naseng, "Iya, itu namaku." Makkeda, "Alhamdulillah, bapak beserta ibu dan anaknya mendapatkan makan gratis di restoran kami. Engka undangatta manre gratis ke restoranku," naseng. Naseng, "Iye." "Aga ero?" Naseng, "Esso aga?" Naseng, "Wenni Aha." Jokkani ro kasi siba keluargana indo anakna. Tiba-tiba ifelennekengngi anre-anre makega. Wettunna ifelennekeng anre-anre makega, penasarangngi, makkedaki pelayangnge, "Iga naseng traktir ka iya manengka mega ladde?" Makkeda pelayangnge, "Tanreni yolo." Furana nanre makkutana si pemeng, "Iga traktir ka iya makega?" Makkeda ero pelayangnge, dia bilang, "Lebih dari satu minggu yang lalu, engka kasi tomatoa naseng masessa-sessani jokka. Malasai. Tiba-tiba jokka lokkoe makkeda, 'De tu naseng kasi naseng nasempa kapang utraktir anakku. De tu nasempa naseng utraktir eppoku menittukku. Seandainya mate ka naseng, olli kasi naseng kue anakku e menittukku nennia eppoku lo manre wenni kue.'" Artinna aga, Pak, Ibu-ibu? Itu orang tuata tidak pernah lupa kepada kita. Semenjak kita kecil, anak muda, sudah menikah, kasih sayang orang tua kepada anak tidak pernah berubah. Ako meloki mite tomatoatta, titani ako massaseki, mappada burane, mappada makkunrai, pasti tomatoatta maka sessa. Kenapa? Karena kasih sayang mereka tidak pernah berubah kepada kita. Cuma terkadang idi kasi yallupai tomatoatta ako furani botting. Taddampengika, Pak, Ibu-ibu, itu tomatoe, itelepommi bawang, nita kasi asetta ki nomoro'na, mompo ki HP-na. Begitu senangnya mereka. Mattelepommi bawang begitu senang, apalagi ako taperhatikangi, apalagi kasi ako tajokka-jokkai silaturahmi lo bolae. Namafurani berkeluarga, aja tallupai kasi tomatoatta. Inilah jalan terpintas menuju surga. Dan seandainya makkukkue yalani ki Puang Allah Ta'ala tomatoatta, maka jangan lupakan mereka. Yang pertama dalam doa, yang kedua dalam sedekah, dan yang ketiga jalin hubungan baik dengan keluarga orang tuata. Dan yang keempat, erana tu usahakangi kasi masyaro kubruki. Tajokkai kubru'na tomatoe. Mega to makkukkue napandang entengi saro kubru'e. Taddampengika. Itu tomatoewe, Pak, Ibu-ibu, makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Muslim, "Hum yatazawaruna fi kuburihim." Itu orang yang meninggal dunia. Mereka juga saling berziarah, berkunjung sesama mereka. Bahkan dalam tafsir Ibnu Katsir, napidakki kero, makkeda itu kasi tomatewe, akko engka keluargana fole lo kunjungi, mario maneng, makkeda we engkaro nasa eppoku, engkaro anakku, engkaro menittukku. Nissekki. Makanya mereka senang. Itu to matewe, Pak, ibu-ibu, akko mabbicaraki ki alena nangkelinga. Cuma demi yangkelinga akko mabbicaraki di. Sampai-sampai nafidakki Nabitta. Akko melo ke masyarakat kubur, akkadeko, "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin. Inna insyaallahu bikum lahikun." Keselamatan bagi kalian, hai para penghuni kubur orang-orang Islam. Yello doangengngi makkeda kalian, berarti nangkelingaki, engka kiolota. Cuman akko najawai, demi yangkelingai. Maka akko engka kasi kesempatatta assero kuburuki. Waktunya kapan saja. Akko makkeda, "Iya, Ustaz, meloka sunnahna Nabitta. Meloka massero kuburu sesuai dengan sunnah." Engka riwayatna Nabitta dalam riwayat Imam Bukhari, tengah benni massero kuburu. Silahkan akko meloki. Tengah benni Nabitta kasi laloki kuburu e kerra. Bisa kapan saja, terserah. Engka beberapa riwayat, ada tiga. Dua hadis doif, siddi hadis hasan. Aga ero massero kuburu akko esso Juma'i. Itu, Pak, dua hadis lemah, siddi hadis hasan. Ulolongeng hadisna. Ternyata pantas tomatoatta riolo, akko esso Juma'i kasi de' nalupaiwi tomatoanna jokka massero kuburu. Aga tosi faedana to massero kuburu, kuburu'na tomatoae. Engka toje to makkeda, "Weh, de' namakanja ro kapang. Na makanja mije nasakki boleh yello doangengngi tomatoatta lettu mato." Tongeng. Kiki bolata mello doa, kiki masigi'e mello doa, kiki kuburu'na tomatoatta mello doa, tette lettu. Tapi keadaannya berbeda, Pak, ibu-ibu. Terutama ibu-ibu e, akko kiki boleh mello doang. Hurata massempajang, sempajang issa. Hurani mello doang, nampa yakka limatta, e, Puang, taddampengi tomatoattu yangkelinga si felengnge. Erosi yengngerang. Masessaki khusyuk. Terkadang yakkasi limatta ki masigi e, moni mi bawang timutta, parengngeratta makurang. Tapi cobani gere to jokke kuburu'na tomatoatta e, nampa tita batu nisanna tettini we matae. Maka ketika itu kita ingat orang tuata, maka ketika kita minta doa kepada Allah untuk mereka, maka insya Allah mustajabah. Makanna kasi perluki massero kuburu mato. Fa innaha tudzakkirukumul akhirah. Sero kuburu e mengingatkan kita dengan kehidupan akhirat. Tomatoakku malebbiki, nene selessureng malebbiki engka hadere. Jadi mudah-mudahan kasi iye takziah cinampe e dapat menambah wawasanta, dapat menambah keilmuanta, dapat menambah keimananta, sehingga kita menjadi orang-orang yang tambah dekat dengan Allah, sehingga kita menjadi anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuata. Sebelum saya akhiri, marilah kita sama-sama mendoakan almarhumah. Mudah-mudahan kasi'na napasiruntuki Puang Allah Ta'ala ki lalenna suruga. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها فاعف عنها. اللهم سهل أمورها في القبر. اللهم سهل أمورها في الآخرة. اللهم اجعلها من أهل جنة الفردوس. اللهم اجمعنا وإياها في الجنة الفردوس. اللهم اجعلها مستقبلة لنا في الجنة الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. هذا مني وعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.